Omporang cerita tembang puniki nyata indek dewek tiang laku renang boy jeti yang bakar damam pamer yen udah kejagekan uranan tiang tu sing sangat jaga yen orang seksi kuranan tiang tu sing sangat seksi apa uennya nara putih masih tuara nanging polos kalam anto makada tiang demen nampingin kekodan hidup bejane rasa kewa bantiang nampese yang gani bawen ngalah mitra di sisi yang udah kejagaan supaya kami wajaga yang orang seksi supaya kami seksi suka di bintang sinetron selama bolong naging kasalan sopeng tu sing otanina anto makada tiang macet peleng ngawangi indah ya somah tiang cuma sekali nasi selene aluh ban makana ngoin sambal sere aduh jangan rasane sadanya goreng hati indah ya mitran tiang di sisi sekali nasi tulene ewapan makana ngoin bek balem bek kuleng ulah jam rasane walau biasanya makana marjani tiang makana iyan subanglah nasi sialane cuma jam tunggu dawen ngenahang nasi tulen di sisi indah ya somah tiang cuma sekali nasi selene aluh ban makana ngoin sambal sere aduh jangan rasane sadanya goreng hati indah ya mitran tiang di sisi sekali nasi tulene ewapan makana ngoin bek balem bek kuleng ulah jangan rasane walau biasanya makana marjani tiang makana iyan subanglah nasi sialane cuma jam tunggu dawen ngenahang